lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø̀ tì taq Gvray mòngkà wedvng í lv́ngchá nvng ceng we dvtit dvle shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø̀ tì taq svra poí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tāshìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèní Gvray zí we rvtø̀ shvlá vdòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 11 ciq kèní 18 ciq høq mòngkà zv̀ng tāshìlv́m wàí. Magdala mè Mari svng dvtv̄nshì we. Mari nø lóngdùng dvgv̀m vdv̀m dvpmø rip nø ngøe. Ang wedø ngø sórí ngúshì nø dvgv̀m vdòng svng dvjaqò nìnø Yesu vnvng vyvlvp mà yv́ngø belaq mònggwashì we muqlàng dvzv́r vní gǿ nø vgolvp tiq gǿ hílvp tiq gǿ rung we svng yv̀ngòe. Wegǿní ang svng svmaré mèá pà wá èngø̀e a lòe. Angí angní svng ngà vkàngpè angmaqí baqò nø kayv́ng gvlvp ma we mvshá ngò rvt ngønge a lòe. Wedø shø̀n dá ngí ang lv́m poshì nìnø Yesu weyv́ng rip we svng yv̀ng bǿà. Inìgø Yesu í we svng màmvshá lò. Yesuí svmaré mèá pà wá èngø̀e nàí kagǿ svng èláòe a lòe. Marií wepè nø kùlwàng vsùng pè íe. Lánò nø ang svng vshaq pèá nàí ang svng èbaqvp mà nìnø kayv́ng nàyvlvp mà we dvtv́ngà ngàí baqlv́m íe a lòe. Yesuí ang svng Mariá a lòe. Ang lv́m poshì taq sórí Hebru kàí ang svng Raboni a lòe. Yakà nø shvrapè wa kà íe. Yesuí ang svng ngà svng mèzø̀mānøng kadø íe wani ngà nø vpè yv́ng svng shvni mv̀rlv́ngshaq ǿngàe. Iwe ngà vnvmrì svng èdiv̄m nø angmaq svng ngà nø ngà vpè nvng namaq angpè ngà Gvray nvng namaq Gvray yv́ng svng rvlv̀ngv̄me wae. Èvlá mò a lòe. Magdala mè Mari dì ráì nø coqcv́nrì svng vkàngpè svng ngàí yv̀ng bǿngà a lòe. Vrá angí ang svng vl dárì shvngbe dvtáòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq dèni mòngkà taq Magdala mè Mari svng kàngpè Yesu dvtv́nshì we mòngkà í dø tiqdvchá Magdala mè Mari svng shvring we bóy angni gø íe wa nø shvbín koqkv́m pè Francis í angni svng shvdøng yv̀ngà. Katolik shvngø̀mré kèní svmarérì gø kàngpèò dvbùshv̀ng bv̀nlì taq dvzaqshì we svng kàngpè zuná mì wa nø Magdala mè Marií coqcv́nrì svng angí ang svng vl dárì shvngbe dvtáò dø tiqdvchá svmarérì gø kàngpè Yesu zun bǿì we dang dvsha ngò dvzaqshì we dang svng dvtan we dang íe. Kàngpè Yesu svng gvzá shúngshì we svmaré tiqmè gø íe. Angò shvngnøt nvng kv́mnøt gvzà te weí ngàng døng we svng yv́ng lúnshìe. Nøngmaq gø Magdala mè Mari dø tiqdvchá nøt língshì nø kàngpèò bv̀nlì taq dvzumshìlv́m wàí. Mòngkà ètāshìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì lvlǿnnøng shvngbe kà svng oqà. Rvgaq tvmò dvjà laq yarì lv̀ngdø̀m angni svng dvtur mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀ vzø̀nglv́m wawa dèni dèyà bø̀nbung mvnshì. Nvng dø zv́m turai. Kàng Yesu ò dvbù shvngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúng íe. Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì. cv̀ne vnà dø jung wáshàì. Kv́mnøt svng shvtøng mòngkà vdóng. Kàngpè vzòng nvløt nø ngàshvng nø mèvgwashì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnà vshì ròe ngà angní yuràí nvløt nvshà. Kàng Yesu ó dvbù shvngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kv́m vsvng dvhø̀ vshø̀n lúng íe. Antichrist ó dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́mnøt svng shvtøng mòngkà vdóng. Kàngpè vzòng nvløt nø ngàshvng nø mènvgwashì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnà vshì ròe ngà angní yuràí nvløt nvshà. Kàngpè vzòng nvløt nø ngàshvng nø mènvgwashì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnà vshì ròe ngà angní yuràí nvløt nvshà. Akvt nø Sia Geguri í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we dvtit dvle shvngkà svng tāshìlvm waí. Shvngbe svng pà mvrà pø̀í we pèmè nvmchvng maq dèni lvmàng tìyø̄ taq nø v́maq dá ngí wá mvdaq we vyáshìlv́m vshvt mvtú taqkèní dvtit tvle nø nònggùn zí mvyǿe. Nv̀mlat tiq taq mvløt aq mvdaq we dang v́mpà v́m dá ngí cigarette mvløt tiqdv̀m aqshì lòng nø angwà rvtø̀ taqø cigarette mvløt 10 dv̀m aqshì lòng nvng vbónge wae. Vrá nø gingsa yoga gø yoyolcè bǿnsháò dang zìpaqzí vdèrìí dvkv́m dang vkvt dø yv́ng lúnshìe. Vní taq nv̀mcìrì dvchvn dvnv́n v́m mvdaq we dang v́mpà v́m dá ngí kípv̀n nv̀mcìrì v́mshì lòng nø mvjò we laqyà tiq lòng gø íe wae. Jø̀ngjǿng v́mpà v́m dá ngí chàng nv̀mcì cø̀ì lòng í nø puqkè taq nv̀mbø̀ng bø̀n nø puqkè dvpvt svrelv́mrì bǿnsháòe. Wervt v́mpà v́m dá ngí rvtø̀ 30 mvnøt vlév́m mèpvng v́mshì nìnø téwa shvlae wa paqzí zi we v̄le. Shiqshàn tvrà taq paqzí vl we koderì v́maq cing mèrì taq nø kàshvbóng kípv̀n tvle chungmu vbóngshaq mø̀íni køm vbóngshaq kípv̀n v́mlv́m tvle zíò lòng svng yv́ng lúnshìe. Vshø̀m taq lvpetye aq vyáshìlv́m dang lvpetye vchu chauq taq nø acid dvt mvme vbá nø welòng í nø v́mpà kan taq vbá we protein dvtrì svng vgá mò nø v́mpà jøknga we taq gø vgámsháòe wae. Vbì taq v́mpà v́m dá ngí chàng juq dvchvt mø̀íni shvrø̀m shvyúmshì nø gwashì lòng nø puqkè cvyø̄rì svng bvløpkéò weí cvyø̄rì tvrà svng shøkéshá-òe wa paqzí zì we v̄le. Pungwà taq v́m dá ngí chàng vtì zv́rshì lòng nø wv́r hí nvng tiqgóng shvngbe taq vl shvwi tvríshì lòng vháng nø puqkè shvnvng shvwi tvríshì dang taq yúmsháò rvt puqkèí shvlá wa bv̀nlì wá mvlú nò wa dvkv́me. Vchuq taq watwat tvrà dí mvdaq we dang carvmàng shaqrérì nø v́mpà v́m dá ngí chàng kípv̀n èv̄m mø̀íni hímvl 200 èdi wa we kà v̄l yà ngì. Wekà nø mvjò we dang dèni paqzí vdèrì taqkèní shvdø ngò dang yv́ng lúnshìe. Ang mvtú nø v́mpà v́m dá ngí chv̀ng wvtwvt di lòng nø puqá zá sháò nø v́mpà kan taq vbá we vhàraq cøplv́m rvt v́mpà jøkngò we taq vtuq vgám sháòe wae. V́mpà v́m dá ngí nv̄m wacè v́lràe wa kà nø mø̀í. Shiqshàn tvrà nvng vbóng vtuklv́m rvt v́m dá ngí yúm vtv̄ng 15 mvnøt dv́ngte ripma ràe wae. Mø̀íni nv̄m wacè angwà dø dí ràe wa paqzí zì we v̄le. Shvngøt taq mèyøpni v́mpà v́m dá ngí chv̀ng vyv́lshì yøp lòng nø v́mpà shvlá wa jøknga mvlún nø puqkè yoga bínsháò we mvdv̀m cèyurì kaq svng gø yogarì gúngsháòe wa paqzí zì we v̄le. Lv̀ngdø̀m vshvt taq mv̄nshì we wá mvdaq vpǿì we pèmè nvmchvng maq mèmv̄nshì we vsvng kaq vní nayí rvzé dv́ngte v́mpà èv́m. Mø̀í nìnø dvjù dvjà mvkvng we, mø̀í nìnø dvchv̄n dvnv́n nvrv̀m narshì nø gø̀nshaq vmv́ng sháòe wa paqzí zì we mòngkà taqkèní dvtit tvleshì we íe. Shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcèrì daq kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Ang mòngdv̀n nø ang tø̀ngmvn lò. Vsvng laqì mv́n nø mèpvng wa dvcø̀m dvcì shvngbe rvmàlv́m íe. Èrvtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcèrì daq kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Ang mòngdv̀n nø ang tø̀ngmvn lò. Vsvng laqì mv́n nø mèpvng wa dvcø̀m dvcì shvngbe rvmàlv́m íe. Nà èshòng dø gvray mvzì nà èrà dø wàcì rvt.